Manera boso por wak awor cu nos tin prome tanda, unda nos ta recibiendo diferente pregunta di diferente orador. Si mi no ta caba, nos a scucha for di un total di 17 orador diferente pregunta y tin nan ta al caso y awe m'a hasta haya critica nan constructivo y hopi di pregunta nan ta basa riba tema di integridad, riba tema di trash to cash, riba tema di transporte y tambe parlamento ta desea di haya tiki mas claridad pa loke ta trata e directie ouderenzaken tambe y ki funcion tambe ta. Y den di dos tanda mi tambe tin of un biaha cu e tanda aki termina, mi tambe tin oportunidad pa contesta tur e preguntanan. Mi a haya for di parlamento tabata un total di 1163 pregunta, di cual 183 ta dirigi na mi persona, na mi ministerio, y mi a contesta un 130 di esaki nan por escrito, 53 nan mi a dicidi pa contesta nan awe, mirando cu e deadline pa por haya tur informacion for di diferente di directie diensten a yega, pero e deadline tabata a pasa caba, dus mi a scohe pa contesta 53 pregunta nan aki awe den parlamento y tambe contesta diferente otro pregunta cu m'a haya. Pero mi ta sinti cu kisas toch manera e reunion ta bayendo, si e parlamentario nan mantene nan mes al caso y haci pregunta relevante di begroting, mi ta sigur cu e reunion por cana bon awe. Y manera m'a bisa, mi hasta haya critica nan constructivo, cu esey ta mustra cu parlamento ta asumi nan responsabilidad tambe. Y bo ta sinti tambe cu e tema di integridad a wordo atendi awe den presencia awe, pa loke ta diferente desaroyo cu tin ultimamente, no solamente vacuna, pero tambe e situacion cu tin na Dimas, cu aki a keda menciona cu e integridad, e palabra integridad. Well, Marco, mi a bisa varios biaha caba den parlamento cu kisas e percepcion ta cu como minister di integridad, mi tarea ta pa controla otro ministernan. Esey no ta realidad, mi no ta e new sheriff, anto loke mi tarea ta pa zorg pa tin rules and regulation, legislacion in place pa garantisa cu e aparato publico gubernamental ta integro. Y esey ta loke mi ta haciendo.